Hello. Good morning, advance congratulations, Kathar sahong. Good morning. Advance congratulations. Oh, atumi nangli nangring bodi. Oh, nangli, nangliphan congratulations nangpi aphan si nangli. Oh, acha. Mesen bo, nangli. Hai bo. Oh, mesen, nangli ta hai bo. Ini bang report ateng pen kechoki pusi pusi ta keche kebe atum aphan pu kheti. Kalang tema. Oh, la, hai, chin keding atum aphan keche kebe atum ke nangpi nangpi pen e. Kalang. Latum ke bang non ke. Bisas lo ini. Halatum si deciding factor si plangnet lo non ke. La, ina ti latum aphan neli bisas lo. Nangpi nangpi. Kalang lo. Ta, neli. Nangli ke ta ke koson lo? Bang atu ito mesen pusi pu. Oh, mesen neli karjulong ta nangli e. Singhason ta mesen ta MP pu ta nangchobai-et ko pusi pu ke. Hala. Ni cheklem olo. Ni poisa ta pilo seta nangchobai-et pusi pu MP ta. Oh, oh, oh. Kejok ke nangliphan si nangjok ata. Lapu lo, ne pilo ne roko. Nangli mane silent vote ne ekdom reality alam si nangthanpo, neli long ta doi, nangli long ta doi. Silent vote ke nangli long do puji. Lapu arko. Open ke neli nangpupe he. Open ke nangpupe seta silent vote nangli chu aphrang ason kelong he. Nangli chiching ne pinsi longpikji lake. Silent vote ke nangli pin an longji. Kalang, kalang. Neli, nangli non la assessment le, nelitum ta assessment korilo la lake chokji kali. Seta abang to ke silent vote hedi. La, abe nangli la Christian a vote an ke penan longji. Neli chinine koson ne. Oh, kali, ahok alam lo. Ini ta BJP aphan ke reality alam si nangthan le he. BJP, RSS pu laso alam dokok pu aphansi pathelokpo. La Christian atum ke pipe det tahai. Si. Nangliphan ta congratulation nangpilo ho dei. Dora pen na assembly along, hoda, debate dora pen na. Kalang lo. Hemprek pen ne hang non sura pen na. Oh, kalang lo. Oh, Team Karbi Anglong. Oi. Nangli ta nangchevar thulut no he, netum athu. La, chevar. Kathar asang ho jin. Lasi klem rapet unji ke ante. Nangli nangchevar unji te. Ada sita si. Ala, Angtong atum ke neli alongsi nangcherapdun hala Dhoneswar Rongphar pen Angtong ke. Oh, acha. Oh. Atum asap sup neli along pen chingki chethanlo. Anke atum ke neli alongsi nangcherapdunlo. Oh, acha. Angtong pen laso Dhoneswar Rongphar pu he. Oi, oi, oi. Latum ke lake 100% neli alongsi nangcherapdunlo. Oh. Oh, acha, acha. Nangli pensi chini thulo lake. Oh, kali la ahok lo lake, reality lo neli. Nangliphan neli chobai be mati. Oh, kalang lo. Ahok lo. Chetong nangte dei mo. Oh, to, to, nangli Guwahati ma dak rongsi dolo? Yo, Guwahati dam hala, neli mu asopo ke biya pu. Neli ta Guwahati non kebarji pu, kadang mo chetong na. Oh, acha, chetong na. Oh, penap kali ta nangli hem vangpo. Oi, ta. Sa nangjunpo. Oi, nangjun no. Adap dei anta. Adap lo, adap lo vangpo.